mũika matetee myanya yoo, na mũno kwa nzĩa ya kũkũna kura kwĩyũmbanĩsya kwosa ivandĩ kwondũ wa ũsakũani mũnene mwakanĩ ũkĩte. Ĩngĩ nĩwamataa amũika kwĩvathana na kũnewa mbesa na kũlulutĩkya mũũngamo wa atongoi ala meenda ũsakũa isionĩ syoo. Mũtĩsya Boni na ĩlivoti. Ndambuki aweta kana amũika nĩmekwatĩwe nthĩnĩ wa ĩvinda yũkĩte, o na kwa ĩmwe maũndũnĩ makonetye maendeeo na maũndũ angĩ ma vata katĩkatĩ wa ene nthĩ, maĩlĩte ũvindĩĩsya maũtũĩka moo ateo maĩlĩte ĩyumĩlya na kũlika maũndũnĩ makonetye ũteti na maũndũ ala angĩ matonya ũtethya ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Na yakwa ti kwasya twĩ atongoi ma ũmũnthĩ, na twĩ atongoi ma ũmũnthĩ twĩkũthuthya mũika ũla w'onthe wĩ vaa ĩũlũ wakwa na ũla wĩ nthĩ wakwa, wĩnthe wĩ active siasanĩ ino syĩ kw'o na maũndũnĩ ala mokonie kĩsio kitũ. Na o tũendee ũu, tũi na ũndũ na ala mevo akũũ, lakini kĩla tũũmatavya nĩ kana yĩĩ nĩ ĩvinda yitũ, na ta keka nĩvaitonyeka, nĩmatwathũkĩe ĩvindanĩ yĩĩ yitũ, tũmanye ũndũ twĩkwendeesya nthĩ ĩno matũseũvĩisye, tũmĩtwae nesa na mbee. Aimataa amũika kũendeea na ũsa ivandĩ na kwĩyũmbany'a ta akũni ma kura, kwĩthĩwa amũika nĩmo mekwatĩwe kũvĩndũa ũtongoi vaa Kenya na kũete moalyũku ala matonya ĩthĩwa na manyungunyĩsyo namo. Na nengĩ tũimathuthya o ano mekwĩka sukulu, na ano bado manekĩte o sukulu o mĩtũkĩ matanamba ĩntha na ivandĩ na kwosa kula. Masingatĩĩe ĩseseo yu mũno wĩse ĩthĩla nĩmoosa kula na mentha me responsible citizen. Na ĩla twĩkweawa vu ĩtina, tweawa twĩtwe ithyĩ nĩ atongoi ma ũnĩ. Na nĩthuthya mũika w'onthe nĩwĩe kana ũnĩ nĩ ũmũnthĩ. Na ũmũnthĩ nĩvo twĩkwendeka twĩ na ivandĩ na kula, nĩ kana tũivaaya tũĩkĩe bado mũnini ũkũtũtetea maũndũ meva, maũndũ ano me kĩsionĩ na meũsumbũa isio sitũ. O ndi persuade mũika wose kula. Bado nĩsyoka nĩ persuade andũ ala maũsesei ũsu wonengane kula wĩse ĩthĩla ona mo nĩmeyumĩlya isionĩ o vakuvĩ na mũika ũsu, wĩthĩla onenda no ituonĩ isu sya vakuvĩ vakuvĩ moke na mayũka kwa tene, nĩ kana mũika nũndũ w'o wĩ tayari, lakini thĩna nĩ vala mũkwatĩkana nĩvo vete na ve vaasa. Nũndũ ta for example, eneo litũ ya Kangundo North, ĩbidi atũke kũkũ Kangundo nĩ kana kũka kwosa kyaũ, kũka kwosa kula. Kwoou keka nĩ vaumaa mame amũĩte kũngama nakwa mũno mũno nguthu nene ya mũika wa Kangundo North. Wĩse ĩthĩla nĩ mwenda mwĩ ngangari, na mwenda mwĩ ngangari, bado mũikese kũvengwa nũndũ wa silingi 3,000. Wĩse ĩthĩla ũsakũani nĩtwawanwanga na mbesa, tũendeea na kwĩkĩa o atongoi ala menthaa me athũku nũndũ wa kwĩntha nĩmatũnee mbesa. Kwa hivyo, twĩnthe twĩ ngangari, twĩnthe tũtonya kwĩelesya ithyĩ ene nithyĩ aũ, na twĩelesya tũmanye kana mbesa tisyo kĩla kĩndũ ũtongoinĩ. Ĩ ũtongoi wĩ akilinĩ na ũsyao. Kwoou mũnyuve mũndũ ũla mũtinda nake vu na mũndũ ũla ũkũelewa mathĩna menyu. Kuma Kangundo ya ĩũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Tũthi kaunti namba 47. Andũ atatũ nĩmakwata maũmĩsye kĩsionĩ kya Njiru kauntinĩ ya Ilovi ĩtina wa maandamano ma ene nthĩ ma mũũnda wa Kĩrĩma ku Njiru kũvĩndũka na kũtw'ĩka ma nduuthĩ. Ene nthĩ aa maineena na andĩki ma maũvoo nĩmatũla mũtĩ maovisaa ma volisi nũndũ wa kwĩthĩwa ngalĩko ĩmwe na mũsyĩ wa Kĩrĩma, o na kũtw'ĩka ve na mwamũlo wa koti wa kũsiĩĩa mũsyĩ ũũ kwosa kĩtheka kĩĩ. O tondũ mwandĩki witũ Mwaka Mweũ ũkũelesya nĩ kana ene nthĩ aa nĩmenda President William Ruto kũlikĩla katĩ nĩ kenda makwate aki. Nduuthĩ nĩsyakũsĩĩwa kĩsionĩ kya Njiru kaũntinĩ ya Ilovi ĩtina wa nguthu ya ene nthĩ kũtwaĩsya mĩatĩanĩo maileana na ĩseso ya kũomboewa nyũmba syoo na ila syĩ nthĩnĩ wa kĩtheka kya Kĩrĩma. Amwe ma ene nthĩ maitiwa na maũmĩsye manene ĩtina wa kũathwa na mangi. Watu watano wameumia, wamepigwa mshale, mwingine amepigwa mshale kwa mgongo, mwingine amepigwa mshale hapo kwa mkono, mwingine amepigwa mshale hapo kwa kichwa, mwingine sijui amenywesiwa hapa. Wameumia, wamepelekwa hospitali kwa sababu ilikuwa dhuguzugu ya Masai na wananchi, na wananchi ma residents, si ati ni mabwenyenye ama magoons. Hao ni ma resident wameamua wakuje hapa wasaidie resident mwenzao. Kirima tumekaa sai karibu miaka almost kutoka 2012. Tumeishi hapa. Sai mtoto mwenye alizaliwa 2012 ni mtoto mkubwa sana. Unaona? Ene nthĩ aa nĩmakũlya manewe ũthei wa kwĩkala kĩsionĩ kĩĩ na vala meũweta kana kĩtheka kĩĩ ta kĩna ĩkoani yĩla yĩendee kotinĩ. na vala kwĩanana na mĩao matambya maĩlĩte kwoswa ĩla ĩkoani yu yĩumywa ũtwi. Ni sisi wote ni Wakenya. Hakuna, mimi si ati nini nini. Wawache sisi tukae na amani na hao watu wa Probox wawache na sisi. Ploti kama ilikuwa yao, wakuja kesi iko kotini. Hii ni haki na sisi pia ni Wakenya. Tumekuwa kotini, tuliappeal, kesi yetu iko kwa Court of Appeal. Na mpaka sasa hatulali, tunasumbuliwa. Saa hii familia ya Kirima na DCI wa Ruai wameingia hapa, wanabomolea watu shamba bila court order, hata hatuna amani, watoto waendi shule. So, koti iliamua ya kwamba the, what we call the status quo to be maintained, and that's what we have been abiding with ever since, because we are already at the court of law and we want to follow the legal process so that Kirima family can give us a peaceful mind. Sheria yetu ya Kenya inasema kama kesi bado iko kotini, kila kitu inafaa isimame mpaka until further notice. Mpaka ile wakati ile kesi jaji amekalia ata rule, ndio kitu yoyote ifanyike. Hamwezi tumia pesa kukuja kudictate watu wa chini. Kavindanĩ kau, ene nthĩ aa nĩmakũlya President William Ruto kũlikĩlĩĩla na kũmetana na amwe ma maovisa silikalĩnĩ na ala meũtũmĩka kũmanyamasya na kũmaomboea mawĩkalo moo. Nitume message kwa rais wetu wa Kenya. Hii shamba ya Kirima hii, watu wameumia for long. Itabidi wewe kama rais uingilie ndani, hawa watu wapate haki yao, kwa sababu tuko na mapicha ambaye zinabomolewa nyumba, lakini hakuna hatua yoyote imechukuliwa. Serikali tusimame na wanyonge. Hii ni serikali ya hustler, tusimame na wanyonge kabisa. Kitu iko kwa court, si ndio? Mbona sasa we are asking the president and the watu wenye wahusika. Kwa nini polisi wanapatia hao watu wenye wana destroy our property? Kwa nini? These questions must be answered. Na tunataka rais ripoti imfikie, ajaribu akuje atukalishe chini, na bure hapa tutauana. Ripoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi nĩtawa Mwaka Mweũ. Tũisonga na mbee, atongoi anyuve nĩmendekaa kũvulana na ene nthĩ na kũthũkũma kwa vamwe kũmanya maũndũ onthe ala mavinyĩĩe ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Ũũ nĩ wĩtano kuma kwĩ Daniel Yumbya, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, vala aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũya Kĩtũlũnĩ Matũngũlũ. Waweta kana ilio mbunge imwe nĩ nene na no nginya silikalĩ ya katĩ ĩsukumwe kũnyaĩĩkya ilovia itonya ũvikĩĩa kĩla kona na wĩananu maũndũnĩ ma maendeeo kana ũthũkũmi. On work, the late Naomi Philip worked as a teacher and head of institution, TOI in many TSC, tutor and CSO in Kiboko Zone up to retirement in the year 2019. Na nimeangalia nikaona kwamba hata wengine hawatembelei wananchi mahali wako. Na nikaona wengine wakiomba kura, wanaomba na sauti nzuri. Na wakipewa kura, wanaenda. Ukiwa na msiba, hautawaona. Ukienda kanisa, hautawaona. Nikaona mambo mawili. Nikaona kwamba pesa zile ambazo zinapaswa kupewa kila sub-county hazipeanwi kwa kiwango ambacho kinalingana. Hapa Matungulu nimetembelea katikati. Matungulu nimeona kwamba, ai, mwavinyĩĩe. Matungulu mwavinyĩĩe. Na nyie nĩasya atĩlĩlĩ, ndithũkũma na mũjumbe ũla ũkasakũwa. Oversight ya Masaku is lacking. Kaunti ya Machakos hatuna oversight inayostahili. Watu wa Machakos wanahitaji mtu ambaye akienda national government, akiongea na sauti kama hiyo, atasikika. Akisema resources ziteremushwe, zinateremuka mpaka zinafikia mwananchi katika kila sehemu ya Ukambani. Nayo hiyo pesa ambayo inaallocatiwa na MCAs ifuate mwelekeo, kila sub-county, kila ward ipewe kiwango chake. Na ikipeanwa itumike kwa ile njia inastahili. Kwa hivyo mimi nimejitoza kwa ulingo, 2027 nagombea kiti cha senator wa Machakos County. Amen. Na nimeanza kwa kuitisha maombi. Hapa naomba pastors mniombee, kwa sababu sitaki kufanya siasa ya matusi, sitaki siasa ya kupingana na wengine, lakini ningalipenda kuomba kura kama Mkristo mwenzenu, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba representation ambayo tuko nayo ni ya mtu ambaye anamcha Mungu. Twĩ o Masakũ nĩ kana ene nthĩ ma ndũa ya Saint Michael Ndithinĩ kũya Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakwatĩanĩa kũseũvya kĩao kya Itira, kĩndũ kĩla yu kĩtumĩte ndambũka syĩthĩwa syĩ laisi kĩsionĩ kĩĩ. Maineena ĩtina wa ĩseso yĩĩ, atongoi ma kĩsio nĩmakathĩĩa ngwatanĩo ĩla ene nthĩ ma vaa monanisye, maikũlya ene nthĩ kũndũ kũla kũngĩ kwosa mũvw'ano woo. Aa ĩngĩ nĩmakũlya ene nthĩ meyandĩkĩthye kwa wingĩ ta akũni ma kura kwĩyũmbanĩsya ũsakũani wa mwaka tũendete. Mbee, twenda amba ũtũngĩa mũvea ekali ma Saint Michael, ekali onthe ma Ndithinĩ ala manokie na mũradi ũyũ kũtũsangĩa twatonya kũwĩka, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩ na ũtanu kũvingũa kĩao kĩkĩ, na twĩasya it's open for the public, nĩ kenda wĩsethĩa tũivĩtĩla vava, yu tũkavĩtĩlaa tũyĩw'a mũyo. Kĩla kĩngĩ twĩthuthya anayuthi maitũ, tafadhali, ala mate na ivandĩ kana ala mavikĩtye myaka, endai mwose kula nĩ kenda wĩsethĩa ĩvinda yavika, nĩtũtonya ũsakũa mũtongoi mũseo, kana mũtongoi ũla mũseo wĩthĩĩtwe kĩvĩlanĩ nĩtũtonya ũmũtuva o ĩngĩ. Kwoou kĩla kĩvo, twĩtũnga mũvea kwa kĩla ũmwe ũla ũnetie support yake, na mũno mũno anayuthi maitũ ma Saint Michael. Nĩmũneekie nesa, na Ngai aendee na ũmwathima. Nĩtũnamanyĩte ũvalũkangaa vaa Itila, no mũndũ nĩkĩnaseũviw'e, tũnakwatanĩa ta andũ ma kĩsio, na tũnakĩseũvya. Na yu twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa ngwatanĩo ĩla ĩnaĩ vo. Kwĩ andũ aingĩ maneyumisye mawĩa moo, matethya na moko, na angĩ ona masavoti na mbesa syoo. Na yu tũũkũlya tũendee na kwĩkaa nesa kĩla ĩvinda nthĩnĩ ya kĩsionĩ kĩĩ kitũ. Wanalika maitũ nĩtũmatũngĩa mũvea mũno nĩ kwĩthunya na kũthũkũma mawĩa moo na kwĩyumya na kwenda kwoo tũtaũmalasimĩthya. Nĩtũũtũnga mũvea ĩngĩ nũndũ wa mheshimiwa witũ Mwoki, twĩ nake vaa tũitũnga mũvea, na twaĩ nake vaa tũithũkũmaa, no mũnthĩ wĩ mũthenya wa ũtũnga mũvea na kũvingũa kĩsio, kũvingũa lelũ. Kwoou ithyĩ twĩkũlya ta andũ ma Saint Michael, tũendee na kwĩthunya na tũyosa kula, nũndũ vaa twonekaa ta twatiiwe nthĩnĩ wa Saint Michael. Kula sitũ twĩw'aa vaitw'ĩka ti ta ve andũ, lakini ve na andũ. Ũmũnthĩ ũũ twĩ vaa tũyonany'a ngwatanĩo yitũ, na tũyonany'a twĩthaa twĩ kĩndũ kĩmwe, nũndũ nĩtweeka maũndũ maseo vaa, na tũendeea na kwĩka nesa, nĩ kana andũ, atongoi mamanye vaa ve na andũ mekalaa vo nthĩnĩ ya kĩsio kĩĩ. Ngĩkuthuthasya andũ ala angĩ namo ma isio syĩ kĩvathũkany'o, kwĩthwa kwĩ ona problem, kwĩ kĩndũ kĩtawa public self initiative projects. Tafadhali ekai tũkomane, ekai tũtũngĩanĩe, kaa keũtũthĩny'a, tũkatonya ũtethya ithyĩ ta ene. Nĩtwĩsĩ government nĩyo ĩkoka yũke ũtũtethya, lakini ĩikaaũka twĩendelea na kũthĩna. No twamba ũseũvyo vala tũtonya ĩ, government ĩikaaũka ĩkatwĩthĩĩla mbee o tũendeete ona na maisha maitũ. Kĩngĩ nenda kwasya kwa youth yĩla ya Saint Michael na youth yonthe, tafadhali tũitose ipandĩ na tũisyoka tũke ĩla kwĩthwa kwĩna general registration voters card, tũitose voters card ithyonthe, na tũyeteela mũthenya ũla ũngĩ wa mwaka ũkĩte mwei wa 8 wavikĩĩa, tũthi tũkasakũe atongoi ala makatũna. Na nĩmũkũlya kwa kauli moja, tafadhali, presidential candidate witũ Ũkamba twĩ 4 million, ethwe e Kalonzo wa Musyoka, governor Wavinya wa Ndeti na Mwoki wa Musila ta MCA. Saa 2:12 sya wĩoo nĩ masaa ma kwamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ tũkũlĩtye nũkwona mĩtalatala ĩla silikalĩ, mawalany'o ya silikalĩ ĩtwaĩĩsye ma kũkĩlya amũika ta ĩsyaĩte matunda, na ũtũmani wĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi wambĩĩe na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Maũtũmani elĩ, ve mũndũ ngalĩko ya Facebook wĩtawa Mwĩsũkũũa wa Kalenga yasya, "Vijana wenzangu, mũikakie kwosa mbesa ii sya Nyota, nĩ tax yitũ. As far as tũyĩũkovethw'a, osai mwambĩĩe ka project kanini, onetha no kũĩthya ngũkũ. Kwanza nyie nĩsietele mũno ngalĩko sya Kiambu County." Mũndũ ũngĩ akasya, "Ndikwona nũndũ amũika ala me Kenya nĩ aingĩ mũno. Isu no kura ũkũmantha, nĩ Titus Mongela ngalĩko sya Makueni wa Tema." Na ĩndĩ ndũkathi vaasa, nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange, na ũyĩendeea na kũtũma maũtũmani maku ũndavye kana we wĩona mawalany'o asu ma silikalĩ ma kũkĩlya amũika ta masyaĩte matunda kana ta meũsyaa matunda. Kwa oyu, ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Mũndũ ũla ũsakũaa yembe ti mũĩmi. Mũndũ wa wĩanĩ o na wamũnenga yembe yĩva, emanyũla nayo, wone ta ve mũsina kana ĩtinga yesĩla vo. Ũsu nĩ mũndũ wĩsĩ nesa kana ũmanthi ndwĩ kyenga. Maũndũ mesĩte kweta, na no nginya mũndũ akaalyũka na ĩvinda. Kĩndũ ta kĩĩ kĩenda passion. Passion. Kĩenda passion. Alafu saa ingĩ talanta. Nĩmbundĩasya mũndũ, na nĩmũvundĩasya ata? Mostly nĩ andũ ala ngwataa ma kĩwĩa. Wĩthĩaa nĩ so green, yani maina ũmanyi. So nĩnendeeaw'a from mũndũ ũla ũtena course ĩngĩ, kana mũndũ ũtekĩte, ũkethĩa nĩnamũvundĩsya kuma. Nũndũ nake ethaa ena wendi. Kwondũ wa kũĩkĩĩthya nĩwakwata kya kwĩtweta, o vamwe na kũĩva maelo. Kĩla twaĩle kũmanya nĩ kana vai wĩa ũte wa kwĩyonea ethĩwa nĩwetae vaita. Ĩkĩa vitii vyũ maũndũnĩ maku. Nĩwambĩa ũtũma ngomboka, ve kwata. Yuyu twĩ vu tivo nengĩ noonie wĩa ũsu inyakwa ũndeete naw'o no wĩa mũseo. Kwa nĩendaa Kĩkomba, ngai ngaũomboka, sukuma, spinach. Ilovi. Ilovi. Maluu ala matemange ngoko ngasuĩa andũ. Ngamovĩa by that time twovaa ona eng'olo eng'olo. Ala matemange nĩ meva? Tũmetaa katakata. Influence kana, eka ko mwene, kĩla kendaa keke. For example, nyie napushiwe na andũ kwĩka procurement. Lakini baadaye nesie end kwĩthĩa nĩ baba. Na ndũketĩkĩle kũtulw'a ngoo nĩ andũ. Nue wĩsĩ vala umĩte na kũla wendete. Wĩa nĩ wĩa. Komana nake Stephen Mwema kĩlungunĩ kya Wĩa nĩ Wĩa kĩla Wakana kwambĩĩa saa 12:40 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ kya vaitũ witwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũteleka na wĩti mwaĩlu. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya ene mĩũnda ya Matuu Wendano nĩmaĩa mũno ũndũ ĩkoani ya esilĩlw'a atano ma wangangany'a na ũthoosya wa mĩũnda yoo kwa nzĩa sya ũseleke ĩendee kwĩkusya mũno na kũlea kwambĩĩa mwaka ũmwe kuma esilĩlw'a atano Stephen Muli, Onesmus Mũisyo, Benedict Mũtuku, Hudson Nzioki na Christopher Muindi meekĩwe mbĩnĩ na kũthakw'a kotinĩ wa ĩũlũ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maineenea nza wa koti ũũ wa Milimani ũmũnthĩ nĩmaweta mo nĩmeũtw'ĩĩka ngalĩko ya ũsikatani na ũkũsĩ w'onthe ũla wendekana no kana ĩkoani yĩĩ kwambĩĩa kwĩthukĩĩw'a na kũendeea nginya mũminũkĩlyo ĩte kũũngama no kana aki kũkwatĩkana kwa mĩtũkĩ. Mũsili wa makoani Mwandu Caroline Mugo nĩwaumya mwamũlo ĩkoani yĩĩ yambĩĩe kwĩthukĩĩw'a matukũ 11 mwei wa katatũ mwaka ũũ. Esilĩlw'a elĩ Onesmus Mũisyo na Christopher Muindi methĩĩtwe matatonya kũvika syĩkalonĩ sya koti maiweta nĩ avinyĩĩe nĩ ũwau. Members, tĩkũnĩkĩte nĩ kwĩthĩwa already mũũnda na assets ila syĩvo nĩ sya vandaliziwe. Ndambuki Muli nũtete assets mĩũnda, large tracts of land of the society without the consent of the members, we as members. So we believe that o ũndũ tekala mũno wĩana, now'o tũendeea as members kũũmĩa ĩũlũ wa mũũnda ũũ witũ. Ĩsyĩtwa nĩtawa Richard Makau Mbithi, 975 member ya Wendano Matuu. Twĩkũlya koti ĩtũtethye, ĩtũsaitĩe ĩkoani, nũndũ Muli nĩwaanangie mũũnda witũ. Nũthooetye kũndũ kwingĩ na athoosya atũũmĩasya na mbesa ila wĩthwa atete mũũnda ũsu witũ. Nĩtwĩyũmbanĩtye tũsakũane. Twamina ũnewa nĩ koti ĩvinda o yonthe, o na makasya no ũmũnthĩ no tũthi tũkasakũane. Nĩtwĩyũmbanĩtye vyũ. Nakwa nĩtawa Agnes Kĩloko Mũnũve, and mũũnda ũũ nĩ witũ ithyĩ. Twĩkũlasya kana silikalĩ nĩtonya ũtũkatĩĩa, nũndũ nĩtũnoete nĩ kwĩmbwa nĩtũkũvĩngĩĩsana o vaa na vaya mũũnda tĩkwate tũaĩwe mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Na tũyuma Kĩtambaasye tũthi kũya kĩsũanĩ, kĩsukĩo kya Mombasa nĩkyaandĩkĩthĩtye kwongeleka kwa mĩio ĩla yalikile vaa nthĩ ya Kenya kwĩsĩla kĩsukĩo kĩĩ kwa kĩlungu kya 10.9 ĩũlũ wa 100 mwakanĩ mũvĩtu wa 2025. Mũũngamĩi mũnene wa KPA, Captain William Ruto, nĩwaweta kana kwongeleka kũũ kũsangĩĩtwe vanene nĩ kwongeleka kwa mĩio ĩla yĩthĩawa yĩtwaĩwa kana yĩtwawa nthĩ ingĩ mũtũi kwĩsĩla port ĩsu ya Mombasa. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma mũatĩanĩo mũnene wa makonteina, aiweta kana nĩmekĩte mawalany'o me mwanya ta imwe sya meli kũtwaa mĩio kĩsukĩonĩ kya Lamu, vala ĩngĩ waweta kana nĩmavanĩte kwamanja port ĩsu ya Mombasa. Recording a record 10.9% throughput in terms of cargo volumes handled in the port last year. A record 4.46 million tons compared to last year, which was less. The key driver to this growth is port initiatives. As a port authority, our focus is to facilitate trade through efficient and by guaranteeing infrastructure and system that works. The authority has heavily invested in sustainable infrastructure development to expand its capacity with various port initiatives currently being implemented. Port capacity expansion with the ongoing rehabilitation of Berth number 19B and planned construction of Berth number 23, 24 that will increase Mombasa capacity by 1.4 million TEUs. Construction progress of number 19B is currently at 30%. O ũndũ masaa ma mũthenya maendee na kwĩtala, now'o matukũ nthĩnĩ wa kalenda ka mĩthenya namo maendee na ũsonga. Namo maleenyũ maitũ maendee na kũete ĩkoma maũndũnĩ. Nĩnaũkethya na nawote mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nthĩnĩ wa Mũtongoi Mathaũnĩ. Nyie nĩtwa Rockefeller Mũtua wendeew'a mbĩte Kuzo. Twambĩlĩlye na mathaũ ma FKF linginĩ ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ, vala twĩthĩa tĩkunĩkĩla imwe katĩ wa fixtures sya wiki wa mbee ila siminie na kuma. Nthĩnĩ wa ĩthaũ ya mbee nĩ kana MCF Starlets makakomana na Mumbuni Express Queens, MTA Starlets makomane na mbĩlĩtu sya Scotland Queens, Kĩbaũnĩ Ladies methĩane na mbĩlĩtu sya Urban Queens, Scottlanders Queens makatinĩe na Kĩbaũnĩ Ladies, Urban Queens makathaũka na MCF Starlets, Juakali Queens makatinĩe na MCF Starlets, Chumbi All Stars Queens makakatinĩa na MTA Starlets, Athi River Starlets methĩane na mbĩlĩtu sya Mũtitũnĩ Starlets, Athi River Queens makomane na Athi River Starlets, Mũtitũnĩ Starlets makethĩana na Chumbi All Stars Queens, na Jersey Queens methĩane na mbĩlĩtu sya Mars Queens, na ĩndĩ Mars Queens ĩtinanĩ maithĩana na Mumbuni Express. Lilikana kana mathaũ asu onthe makathaũkĩwa kĩwanzanĩ kya mathaũ kya Machakos, na vala onthe makathaũkwa kwambĩlĩlya saa 9 sya mũthenya.